Ewilî em bi fitrakê em ser iltihab kebid A iştexilin. Hepatitis A. Bi iltihab kebid webaî jin em ser wê iştexilîn bes em daneketin ja em ser A tenê iştexilîn. İltihab kebid A me got hepatitis E ew ya نوع الأول من الفيروسات الوبائية التي تصيب جميع الفئات yani zaroka dest wê kire çi insan ên nemleqeh be biçûkaniya xwe de İnsan معرض pê neketibe insan giş معرض pê bikeve yani. طبعا إصابة me got وبائية درya avê neqilê درya gemarê neqilê الفيروس تنتقل عن طريق البراز عن طريق الفم يعني تجي غشاء المخاطية الآدم إنسان إصابة دهرا معاه در كذبة فترة حضانة me got أسبوع إلى 14 يوم يعني چاردروي بشتوي أعراض ارتكبني يرقان چێدبێ آلام آلام بطنية چێدبێ ئێش کە ئینسان ئێش کە کەزەبێ بخودێ ورشی چێدبێ بشتوي يرقان زربون چێدبێ جويز بیا ام جد بيجن طبعا ترساوي تنب me got ترساوي تنب بس غالبا شلون نخوشي هندك نسبة قلكي كيم دنكسي كبل التهاب كبل الصعب. طبعا me got إصابة لمرة واحدة هي المريض يكتسب مناعة دائمة أضداد جمي شد من antibody جمي شد به نما نخوش بيت كبي يعني جارك بيكت نما بيت كبي me got معدي طبعا زاروك بيت كبي نهوالي خو بيت خن دريا مدرسية دريا تعامل دريا آفيت دريا لمستي me got سر التهاب كبد أمي أنا بقر جا جي جرانتر حبكي جا فانا جراوان نخوش نم نخوشي يعني وبدن عم بين hepatitis B. Hepatitis B التهاب كبد B او بين عامل استرالي نسبة الى العامل الاسترالي اكتشف المرض. Hepatitis B او جن بين التهاب كبد فيروسي. Hepatitis التهاب كبد فيروسي. يصيب المريض عن طريق اللمس عن طريق الدم حصل دريا خمير يعني. عدواوي تشواجد. نخوش بي دريا تختوري دراناري جهاز عقمادن بس جاش خويني او جهاز جاش انسان دران كيدن وي بي بنقل دريا شفري حلاقار نمعقم بمثلا شفرة استعمال بانسان خوين شيبو او انسان بي بكا يا دريا درزيار مثلا تعاطي بالابر دريا درزيه مليون بالمليون انسان نفسها سرنجي استعمال بكي جدن او يا بيكت مليون بالمليون دريا جماعه انسانه متزوجه نسبة ضئيلة يعني هين خشك يعني 50% دان انسان نقل بيرك نقل زلام زلام نقل بيركي وحتى اصابات خفيفه نادره جدا دقي زاروك في رحم له الجنين يعني زكي خد دي بي بافي بي او اوش بي كبن افانا هنا على ما انا اكد مليون بالمليون بس الاصابه عن طريق الدم مليون بالمليون اصابه الطريق عن طريق الدم بيتك دريا خونير ادا ما قلت مثلا فيروس ب التهاب كبد جنوعي بي نابع عام استرالي فترة الحضانة في اختلاف بدور تاوي وعادة فترة الحضانة عادة فيروس hepatitis عادة چاردروي فيا من 6 أشهر إلى سنة. إنسان خطا فيروس كبسميدي طبعا ارتفاع درجة الحرارة يعني تشكي بسيط حرارة بشبه سير ألم في ألم كبدي يعني إنسان ياخذ دقرة على راسي منطقة تواجد أناتوميا مثلا تواجد الكبد باي راسي جورد دون بارسيادي ايشك بسيط كبدرة نو يشي بولا مجرد بيشن يعني ايشك وا سبك بس جراي نخوشي هرتمي هي انسان غازات بيرشي نفخة بيرشي دبي اسهال بيرشي دبي غسيان شي بجانا بدرشي طبعا يا رقم بيرشنا ام حسب اطوارها بها ام بس ام بالدور الحاد وين نخش فورا اعراض رباط شيء ام بمين كيغا ميمين اعراض كيغا شيء حتى فتره حضاني خلاص اي نخشي فيروس فتره حضانه جد بيش فترة الحضانة ما قلت شش محطة صار كيف يا فترة حضانة خلاص كرد وي أعراض سبي بكر أعراض ما قلت آلام بطني زكيش مثلا جان أسهال جان نفخة غازات غثيان ارتفاع حرارة ارتخاء صان سيستم كيف مرحلة مثلا الطور الثاني دسي بك مثلا ويرقان شيء زربون شيء طبعا نخوشي او جمعدية او جي صان جاد فرده اشتكي دم مراحل هنا ما بقسمين مثلا الطور الاول ده عم عم ديك classification مثلا الطور الاول عم دج نخوش برادت بس عم تشكي ناض نخوش قطاع هجمه حاضاتي. Bûrne yanî xuta xurt dest pê dike. Em dej nexweş biradin, yereqan xurt dibe, em cisim dênin îhtîmalê ser menata xwe zatî bike. Yanî ser menata xwe bike heta nexweş jê xelas bibe. Îhtîmal di wê fetrê de yanî tu çi bû ji nexweş bê di wê fetrê tu bes tu îhtîmalê ser menaa bike tu tehsîn hanil amê bike bes êşayî ra ke verşiyê bisekinî vîtamînata bidê û de jê birdin. Mualaca vîrûsê nek di vê fetrê de îhtîmal cism xwe jê xelas ke piştî fetrakê derkeve ser bîne xwe jê xelas bi vê helatî kêm çê dibin taban. Di vir de em dekin mesela îca dibê çi dibê îca em nas bikin nexwe cana sidfê tê ji min meselen. Yani yunsah taban inu a çêtir ey nexweş hajim te çi nexweşî hedmî per hebin ser mistewa hemûda herqa esar gazat nefxa Elam batnî meselen em dibê qelema ewil di bixwaz amil siray ji nexweşan re. Ji ber hene pê dikevin û hay wan jê tune ye. Di vir di nexweşî diqesim ev bi xwe bê dineqesim meselen çîka wê ji me neşit heye û xeyr neşit rakit û xeyr rakit neşit û xeyr neşit. Vîrûs heye razayî insan bê sêrê wî. Ev ya dibê hamil vîrûs. Hamil vîrûs mu'dî jevarê xwe re ew tişt pê nayê. Ev yan sen pêzan ji kum pê ketî cîkî di erad pêr dir base min bi carekê re bi xwe nehesiyayî. Belkî berî deh salan li xweş pê ketî tiştekî sibik pêr çêbûyê, êşek hatiyê, heratek besît derbas bû. Vêrûs ket ki dibê fetra hedanê xelas kir, însan vegeriya tebîî, tiştek erad pêr xwe neng bes hamil vêrûsî bûye. Ev ya dibû em dibê vêrûs xêj neşit. Vêrûs pêre î bes vêrûsayî razayî, çiyê xwe jê nîne. Bes mu'dî ji hevalê xwe re. Ev ya bû hamil vêrûs mu'dî. Mu'dî ji xeyrî xwe re. Wê hevalê xwe pê bixe û ew nizan pê re eslan. A da vêrûn seşit heye, vêrûn seşit wek agir pê der. Yanî elamatê yewmî dest pê dikin. Ev ya tam mêje vegirin, min vegirin meselen em ê çawa bikin vêrûs neşit ew ne neşit, razayê ne razayê vegir vê çaxê min vegirim teheyla mixberiyan em jê dibêjin. Em îtîmadê ser ser teheyla dikin em nas bikin vêrûsayê razayê ya ne razayê neşit ew xêr neşit. Di vir de gelek tehlîl lazim in meselen. Gelek tehlîlê menaî lazim in. Gelek em nas bikin îsaba kê ke çêwî ser mistewa IgM û IgG meselen. Em vegin hemd newê li vêrûs. Ka nisba yê çiqas e. Em kînga nas bikin nexweş mihtac ji îlacê re ne nû nexweş hat emr israrî pê re îcabî derketin nexweş yanî lazim îlaj vina. Gelek nexweş ban hene em şê xweşwanî nin. Em xema er kibit dixwazin ezîmat li kibit. Tabî em şê xweşanî ne, em RNA dixwa em efwan em DNA dixwazin. DNA a ehem çî di vîrûsa de divê her nexweşî wê salê carekê çêkê. Heta eqel min eqel min elfên wehdê diweliyê em şê xwe ji nexweş nînin. Nexweş xeyr qabil îlaj şê xwe jî nînin wed'î baş sihî ye. Ma îko betin taban her sê meha her şeş meha enzîmatê kewtî mêve gerînin. Gelek teheliyê dinê hene men'iyat em dixwazin ez esam min moda da. Em nas bikin ka vîrûs meselen ew meselen ana îsaba iltihab kebid bêt ku çê dibe ewel şey ez şebek xaricî re kebid. Em sedid sethî jê dibin. Dikeve ewel şey îsabe çê dibe li kebid jor dimîne. Ev ya xelas Taban vîrûs her derê dî smêsiyên heta di luab de yê di xwîdana wî de yê di laşî gişî de ev vîrûs ket kese bêt. Yani ke cisim gişî de heta di nîtav de heye em bêjin luab de heye di xwînê de heye heta di besra di şe'r de heye mesela porê însên di radike ew besra heye yani cisim giş musab. Îja di vir de xuta vîrûs neniştibe em jê weş nexweş nînin em tendîmadê ser tehlîla dikin. Mesela tehlîl hene em nas bikin wed'ê vîrûsê çi ye. Ji xuta vîrûs neşitibe wê DNA gelekî bilind bibe mesela DNA PCR. Sîşar tehlîlê din jî hene. Em em dixwazin em wed'ê nexweş nas dikin teban nexweş îja em xuta vîrûs em vekirin ser vîrûs neniştibe em jê weş nexweş nînin em bes kewî qaî li ehlê xwe miqate be. Tehlîl am ji aîleyê re çêkê bi îtîbar di musabe. Tehamil vîrûsê ji pevtinê tê tehlîlê aîleyê çêkê. Aîle ne musabe lazim sê car abîsên telqîhê di ji telqîha ewil heta a siya di xîlala şeş meha duê bistîne. Ew jî ketin amanê di ji bo kes pê nekeve. Taban û ku her ev nexweş îltîhab ke bi pê re bi cim dixtora li kî de cim helaqa li kî de bi ez musab im ji bo alem pê nekeve. Xutan vîrûs neşitibe. Virûsê bi cirayê nexweş gelekî. Heta mesel tê ja têkeve tehlîlî mezin hene. Xuta vêrûn neşik dibe taban mualece dibe ser dermana em ê nas bikin PCR DNA çiqas e PCR ser wê nisbê em ê derman bidin. Gelek ji wan. Baş dibin nexweş ser dermanê xwe dikevin fetret rukûdê nexweş disekine. Di vir de dimîne ser nexweşê dermanê xwe bixwe ma muraqebetê tehlîl û îko betn wê tehlîlê xwe vegerîne her şeş meha xema erkebit men'iyata wê bixwazin ka muqawema cism piştî çê teban însan jê xelas nabe însan jê xelas nabe derman jêr tine heta derman jêr tine haleha tewirî haleha tewirî dermanî hen nabe insan bistîne meselen kebid multehebe Meselen em bêjin sîtamol nabe nexweşê iltihab kewt bisîn illa herat nabe brofin bisîn çêtir sîtamol. Meselen kortîzonat nabin nabe tê vîrusê min reşitîn. Mudad sitbab meselen. Heta lazim bû meselen nexweşê korona gelek dihat iltihab kewt dubane bû. Civarî me dexametazon û dermandin bes me dixistin muraqeba xemar kebidê me muadele tewazin tewazin muadele me tehlîla de dermana de me dermanê kebid dayê. Me vîrusat sekinandin meselen heta nexweş wê min helxaz me dîsa dixist îxtîbarê dê îade teqyîm me nexweş giş kezebê me wed'ê kezebê giş fehs kir. Û nexweşî wiha tewirî meselen gelek tên nexweş nexweş hene tên av zikê wan dê asîd jê dibê heb zikê wan mezin zilam zî bûye wecî qehwe bûye yiraqan pêr çêbûye ew nizane çi mersene. Em ê bikevin ew jî di dihebin de em ê çi bixwazin? Em ê vêrûsatê kebidî bixwazin. Ji me gelek jî Amil Sirar îcabî derdikeve. Amil Sirar îca derket me serê me nas kirin, me nas kirin nexweş musab iltihab kebid dibe. Di vir de çi heye? Nexweşiyê tewirê dimînî cana ca dikeve merhela ser interferon dirziya teht meselen dirziya loqehat meselen mudad vêrûs interferon distîne. Cana ew jî fêde nake. Nexweş dikeve liver kanser. Dikeve seretan kebid. Piştî wê ya wê tê kevlî vir sîrozis. Teşemek kebid. Nedibat sexîra çêdibin. Ewilî te nedib çêdib. Piştî wê fîbro çêdib. Te lêv kebid çêdib. Piştî wê wezafil kebid dimirin. Nexweş dikeve jî sirî bi cime muadilat in. Transudat, eksudat. Em veya gelkî mezin. Te sirî çima av çêdibe? Ew ê demewiyê ê kebidî. Kebid xwe avê terşîh çêdib. Wê bi nuqtê hêdî hêdî cemê em di birtuan de mesela zikên sê mezin dibe cana di bi deh lître 15 lître av dikeve tê hêdî dî bişînî her carê hêdî hêdî bişînî aveya elamatê wê gelkî nebaş in vana elamat li wefat in cime cime di vir çê dibe nezif lisê çê dibe insan xwîş diran nav diranî têj lisa wî piştî wê cime dewalî merî çê dibe. Xita gihaşt merhele teşeme dibe dewalî merî. Tirsa me çi nexweş gelek bi çi dimirin bi nizif sariq. Di merî diya di madê çê dibe. Ew çima çê dibe dewalî çê dibe netîce irtîfa dext li gorî dilbabî. Xirbete dikeve ximar wezîfa kezebê de ew gorî dilbabî jê dibêjin dexta yekekî bilind dibe wê kut bavêjî wê bavêjî. Wê bavê li madê dewarê di mirê çêdike û di madê çêdike. Wê cihê em nizirînin, em em dibînin di vê haletê me rê biselibîn. Teslîb teslîb dewarê tê çêke. Ew jî wek dibê mualec teltîfiyê ye, însan jê xelas nabe. Ya tê dîn ser dermanê bê tebleka dermanê dextê bidê ji bo dexta a kezebê kêm bibe. Di vir teyî nexweş çû şevekê di misir. Nexweş nişka diket û şûkûn kir iltîhab kir nizif saeq. Merî Ew rizq mawî saet nexweş pê wefat kir. Di vir çi dimîne? Wek min ji te re got elamatê wê ê muteexir muteqedim tê hebin yanî tecemme'e sewail fil betn dewalî merî. Teban nezif lisê çêdibe xuta çêdibe çi nezif çêdibe divê em xweşin muraqebe bikin em têkin dirê madê tenzîrê dewalî me dît. Îko betn xez'et kebid yanî ka nexweş hîn musaedê zer'e kebid riya nar. Yanî gelek ji wan berî sewa çêv hebin çêv asîd zik çêvê nexweş musaed zer'e kebid çêkî yanî zer'e hinek eze bê bidinê cawî birî bavî wî ji xwîna wî di zer'e qismek hinek transplantasya em çêdikin didinê ji ji misin jê xelas dibin. Bes ket merhela û bû merhela dewalê, bû merhela hebin av çêbû zik dê merhela muteqedim in zir'a nema fêde dike. Me got dîs çi nexweşiye kebid hebin, çi iltîhab kebid be, bê bisî bi dêlta bi yê bi meselen ya iltîhab kebid saq bi ya iltîhab kebid av ket iltîhab kebid saq ya iltîhab kebid meselen iltîhab kebid menaî bi, iltîhab kebid kuhûlî bi, iltîhab kebid zatî bi meselen. Evana dîs dikevin em dikarin tarekî dîs heta nevê rûsî bi heta teleyê bi heta menaî bi heta kuhûlî bi emelî giş dibe çi dîsa vedigere. Dibe teşemeke bit merahil mutewil. Heta mesela sindrom mutelazime متلازمة بدو كياري أو جي نتشمع نه فيروسي بس انسداد الأوعية الدموية الكبيرة للكبد. خسرات المزيد شدن كذبت كوجي مثلا تشحم كبدي هي تشحم كبدي هي. أو نين نخوشية كمرجي بدرسي صاني قالوا بز طبقات مازن درتي الدهن. كذبت كوجي نه فيروسي نه مثلا مثلا تياب كبد مناعي ذاتي نه. أو جي فيروس تلايف كبد. أو جي فيروسي. أنا تشد بخطاط كم راح متأخذ علامات بيش بتشم تيتا عملات تشم بعض خلاص إطار دبيك بالمجرى جا علامات مش الحالة سرية. الحالة سرية كلينيكي يعني كلينيكا كلينيكا شي. نخوش تجمع السوائل شيء تمام؟ يرقان بيرشيد كبير يرقان زربون شيء مثلا. التهاب قناة صفراء شيء مثلا كبير التهاب صفراء ركودي صفراء وينما خارج مفرزات قنوات صفراء دي كيف يجي ضربون نخوش امجد بيجن كورين سليبتا عمل دجاج بيجن بشف نخوش نمال بين برو دبينه بشف نابينه. نخوش كيف فتراك كورد مثلا. كورد نخوش نمال بين بجاره كير. نخوش كبي أزية دماغية انسفلوباتية انسفلوباتية الأزية الدماغية الكبدية. الأزية الدماغية الكبدية. نخوش دخرف. يعني حتى عمري بازي بيصاب. نخوش نما جمعين شد بيجي تصرفاتي لا اريد كيف ناس كتن. نخوش كت أنا علاماتي قال كي بيسن مراحلي قال كي بيسن متأخرا متطور جد بيجي نخوش يعني باتجاه الوفاة يعني عمري قال كي كنا. كما نخوش كبير اعتلال دماغي كبدي. طبعا وظيفة الكلية الدرق. وظيفة الكلية نخوش كيف قصور كلوي وظيفة الكلية ضربة جمع ويوري أنا ما خرج أمونيا خلاص. هرمونات أمونيا مثلا. نما خرج تصريف نامي لازم بغى كولون كولون جن ما بيكار. تجمع يعني جمعت كولون دوي شبكة ويجا لازم جاد. أف هرمون در مخ إنسان. تعدي انسفلوباتية جد بجن. أف كت أزيد دماغية كبدية دي. نما ذاكرة نما تصرفات كيش غلط وغلط. خلاص أب حالة شيء من خشيتي وفاتي. تنما كارجي شبك يعني. وحتى معالج الشمع كبد شيء. معالج الشمع كبد تني. تبي تمناتا نخش تحسين الحالة العامة وتي موليناتا بدون تي إسهال بمارشي. الهدف من يعني القصد بيشي تسالي بنخرجك. تنخرج الشاقي شبوت تسالي بيرشيك تويدا ما دخ برات درخش در بسالي شبوت أمونيا درخ. وی هرمونی تیجی کولون درخش جماعة درخش بحبكي ضغطي سر مخكين بكي بس تيجي دي ساعتين نتيجة نات. أب يعني مختصر مفيد أب التهاب كبد بي بي يعني. بيجين وقت ما قلت التهاب كبد بي أو التهاب فيروسي وبائي أو ناقلي فترة حضانة تختلف طبعا من السنة من 6 شهور إلى سنة بشتي علامات رواس كنت قسمة مثلا إنه ركودي هي وغير ركودي هي أو نشط غير نشط. أبيا طبعا دمي نسر حالة سرية ودمي مخبرية شعاعية وضعية كذا حتى تقييم دمي الجمعة هناك دمي التهاب كبد بي مزمن. ويا جا خزعة تكشان البيبسي بيبسي مشيت كل مثلا خلاص التهاب كبد مزمن نخش بخم قاطبة بيد عيشن. حتى مش قاعد يسانجا مثلا لازم دوري دهن كيف دوري خورنا جران كيف دوري درمانة تخبيص درمانة تشي ودخوانة تشي وحتى فيروسان نشط أنا نشط أرازاي ونشط. يعني إنسان هيك مثلا بوانا هي نزان وين مشروب بخن وين دهن بخن وين درمانة بتشي جنب خو هني درمان هن نابت بس ندف مثلا دفيل تاعي دني مش قاعد حتى أنا نشط بدنا نشط جي. نشط أو جي تكفي حال خرد بفيروساوي. جاء أكثر الحالات أم بينن إتشي مجريتي جموان يعني أم بيجن ننشطي فيروس يوم رزايم كيم تينش فيروس نشطه. الفرد جات ميساج بينك كبي طرق الوقاية شيء بيش فراي الحالي وأحلاقه بيرا بشوش محلاش برا خرف. برا خرف. تختاري دران مثلا ويا لازم أكيد تعق مع الجهاز يعني شحال ساعة مين فيروس من درمستات فرنيدي. سلوك إيش أجيب جيم تنبن حتى فيروس نيجي وسانة بيرا بدو يعمل بدي ما لا خو بدفاري خو از مرة بزنار مالك از غرادي واستعمالك. تمام. قبل التهاب كبد بي طبعا ويا مختصر مفيد يعني بحثي كل كي مثلا يعني صار الطور الاول ثاني ثالث ابحاث كل كي دريجن. Ji me ja mesela dirin vîrusek hîna vîsî ew jê dibê laske vîsmer del mewt el henûn jê dibêjin. Nefsa wê ew jî vîrusek qatil ew jî dar ji mantiqeyê din sibay heyî cimek heyî Sûrî gelkî kêmê a dar cime pir bê an Mistralî. Vîrusî heyî bes gelkî kêmê ew ji nefsa mebde e nefsa bes luqah jêr tune yê luqah ji wan tune mesela. Ew jî qatilê bes ana li Misirê dermanê sî derxistin qeda ser kirin. Ana di bêt şixulin inşallah wê derman ji wê jî çê. Bi hetana nigene te ecadê. Bi cime ew jî nefsa mebde ye, nefsa ariyê, nefsa fetret hedanê yê. Em ê dawiyê ser wê biştexilin sî û dêlta wî. Ana mesela me got me a em ştexilin a zarokan mesela iltihab ke bi dobayî ew ya hala ke xuta dibe epidemiya gelkî pir dibe zarok ji pê dikevin xwe jê xelas dikin. Ê pê ket jê xelas bû. Taban halat min dadirin em dibînin iltihab ke bi a jî dibe iltihab ke bi saet wê çaxê enzimatê ke bi giş xerbete jî dibe heta ama tasnî dem mesela sifehat dadikevin. Heta iltihab ke dibe a zaroka dibe me ne zarokan pate biyayê ne ne texbîsa xwarinê ne dermanê me hejîm xwe bidê ne wela hereta Îstanbul bidê te ihtimal te bi hebê Îstanbul nexweş qedayê ser bi te iltihab ke bi saet. Ev ya divê muracaat doktorê hedmiyê bikin çi hala be. Ama sî bê bê gelkî pîs. Bê mantiqê gelkî pir e. Pir e yanî û qatil e. Îja hez însên baş in mesela vîrusa îna neşid. Heta neşid bi dermana tê sekinandin mesela derman hene didin antiviral antiviral preparation mesela mudadat vîrusî hene hesebî new'ê wan tê çi muşareke bike nexweş dikeve halet mesela remîsî em jê dibêjin haletê dû. Wed'î baş dibe. Îja dibîn muraqebe, muraqebe, muraqebe. Xwe ta helena tewirî wê dermanê xwe bisîn. Heta em pêsî ar daxin, dê enam daxin, bisefirînin, sifir dim derkevî dermana qut bike. Rabû dê dermanî dîsî bidê. Ew ê wilo mîne heta heta sax bû mesela. Gelek nexweş ana hene sefirîn ban heyata xwe tebîî dikin. Û hinek xwe ta vîrûs hat û neşitî setere ser nav. Wê dekeve liver cirrhosis ew kanser liver kanser yanî ya teşema kebid Ya seretana kebid ya tilêv kebid nexweş pê wefat dikin. Belê. Belê doktor saet xweş be gelekî spas. Serçava.